Saluto al ciu, Jenny, vuol dir vi, dia ciò, cae hodia nocte mi vos montri al vi la plei bellan, la plei mojosan, la plei elstaran retejon en la tuta de Esperantujo, la tuto de Esperantujo. Cae ci tiu retejo apartenas al mi, gi estas evildia.tv. Cae fakte mi prilaboris ci tiun retejon dum longe, cae mi volis dum longe prezenti gin al vi, debutigi gin, sed mi ne povis, ĉar gi ne estis preta, mi devis cascite cae secrete in la ombro e fari gin. Sed nun, mi finfine povus presenti gin al vi, char mi tre shatas gin, cae mi pensas che vi devas shati gin. Do, enue, anto omi presentos gin, mi havas unu el diron, cae tio estas che hiera nocte, mi ne elsendis filmeton pro tio che mi drinketis io mette con quelca amicoi, cae poste tutte ne attendite, cae sen intense endormigis. Cae tio estas nun foion en la historio de mia canalo, cae mi ne faris filmon. Krom kiam mi estas malsana, sed ĝi estas la unuan fojon kiam mi ne faris ĝin pro mia propra stulteco. Do pardonu min pro tio, kaj nun, fekulo, mi volas prezenti al vi mian novan retejon, kaj poste vi iros al ĝi kaj vi registriĝos, ĉu ne? Do jen ĝi. Unue, kiel vi povas vidi, estas granda rubano en la mezo de la paĝo. La rubano vere ne havas celon, ĝi simple estas plena de fekaĵoj kaj volapukaĵoj. Kaj due estas mia ŝablono tie, ĝi simple tekstas "Evil Dear, via Dio", ĉar mi devas memorigi vin pri tio, ke mi estas via Dio, ĉu ne? Mi ne volas, ke vi forgesu pri mia dieco. Kaj estas tri ĉefaj partoj en la paĝo, kaj nun mi simple prezentos al vi unu parton post la alia. Do, anue, estas la menuo ĉi tie. Do, vi povas iri al la hejmo, kompreneble ĉi tiu paĝo. Vi povas iri al kinejo kaj la komunumo, mia profilo pri kaj ensaluti aŭ elsaluti, depende de ĉu vi estas ensalutinta. Do, anue, mi simple iros al la kinejo. Do, kio estas la kinejo? Ĝi simple estas granda indekso de ĉiuj el miaj filmoj. Vi povas serĉi por filmoj laŭplaĉe, simple uzu la serĉilon. Ĝi similas al ekzemple YouTube. Estas kategorioj ĉi tie. La kategorioj ne estas tiom ampleksaj nuntempe, sed poste estontece mi enmetos pli da kategorioj, porque vi povas pli facile trovu filmetojn kiun vi deziras spekti. Kaj nun mi simple volas prezenti al vi kiel ĝi funkcias. Do unue mi serĉos por kunveno, ĉar kunvenoj interesas min, do ekzemple. Bone, do mi trovis kelkajn filmojn pri kunvenoj kun aliaj esperantistoj kaj jutubistoj kaj tio plu. Do mi simple elektos la nunan filmon, la plej mojosa jutuba kunveno. Do kiam vi iras al tiu filmo, vi povas spekti. No, ne, ĉar ŝajnas ke mia donoso tute rompiĝis. Unu momenton, mi devas ripari ĝin. Do, jen kio ripari vian donoson, se ĝi ne funkcias. Do, vi povas spekti la filmon, vi povas diskonigi ĝin, kaj vi povas komenti, kompreneble, kiel en YouTube. Do, ĝi tre similas al YouTube. Eĉ estas rilataj filmoj ĉi tie, do vi povas, ekzemple, se vi ŝatas filmojn pri kunvenoj, tiam simple iru al aliaj filmoj pri kunvenoj, al aliaj aferoj, kiuj estas tre similaj. Do, tio estas la kinejo. Kompreneble mi plibonigos ĝin estontece. Ankaŭ estas kelkaj problemoj, sed mi pensas, ke baldaŭ mi povas purigi ĉiujn problemojn de la kinejo, sed vi vidos mem. Do, la dua kaj alia parto estas la komunumo. Do, en la komunumo estas la fluo, membroj, grupoj kaj forumo. Kaj fakte, vi verŝajne vidis en la submenuo, ke estas la fluo, membroj, grupoj kaj forumo. Do, ĉi tiu parto de la submenuo estas por la tuta retejo. Kaj ĉi tiu parto, la dekstra parto, estas por nur via parto de la retejo. Do, pri via profilo. Do, unue mi iros al la fluo. Do, kio estas la fluo? Ĝi simple estas granda listo de ĉio, kio okazas en la retejo nuntempe, aktuale. Kiel vi povas vidi, kelkaj homoj registriĝis, kaj mi diris ion, kaj verŝajne nuntempe vi simple vidos multe da registriĝado. Fek al tiu vorto. Kaj nun mi iros al la membroj, kaj tio estas listo de ĉiuj membroj. Kaj verŝajne vi vidas, ke ne estas tiom multe da membroj nuntempe, sed en la fluo estas multe da homoj, kiuj registriĝis.
Tio casas pro tio che ili ancora ne aktivigis sian konton, do kiam vi kreos vian konton, kaj vi faros tion, vi devas aktivigi ĝin, do kontrolu vian spamejon en via retpoŝto, via en irikesto, ĉar verŝajne estas aktiviga retpoŝto en la spamejo. Do nun, mi iros al la grupoj. Do la grupoj simple estas loko por krei malgrandajn dividitajn partojn de la retejo. Do vi ekzemple mi kreis grupon por Sidnejaj Esperantistoj kaj kompreneble homo aŭ iu nur aniĝus al tiu grupo se li deziras scii informojn pri aferoj kiuj okazas al Sidnejaj Esperantistoj, ĉu ne? Krom se li volas esti en ĉiuj grupoj. Kiel mi. Sed jes, vi povas krei vian propran grupon. La tuta retejo jam estas esperantigita, sed estas ankoraŭ kelkaj partoj kie eble mi simple misvidis kaj mi ne tradukis tiun parton, sed mi riparos tion estontece. Kaj kompreneble estas forumo, kaj verŝajne vi ĉiuj scias kio estas forumo. Se vi ne scias, iru for, mi ne ŝatas vin. Kaj nun mi iras al via parto de la retejo. Do estas fluo ĉi tie, do kio estas la diferenco inter la du fluoj? Do la fluo ĉe la maldekstra parto de la paĝo estas por la tuta retejo. Ĝi enhavas ĉion, kio okazas. Sed la dekstra fluo estas nur via fluo, do ĝi nur montras tiajn aferojn aŭ interesaĵojn de viaj amikoj, de viaj grupoj, al kiuj vi aniĝis. Kaj kompreneble kelkaj aliaj aferoj. Do kompreneble estas amikoj, viaj grupoj kaj profilo. Do jen la tuta retejo. Estontece mi intencas enmeti donacejon kaj eble tiam forigi Patreon, mi ne scias, eble mi pridecidos tion estontece kaj mi enmetos aliajn aferojn. Mi havas kelkajn ideojn kaj vi vidos estontece, sed se vi deziras registriĝi, mi metos ligilon en la priskribon sube, simple alklaku ĝin kaj registriĝi kaj evildeaniĝi. Do jen ĉio, se vi ŝatis mian retejon kaj vi volas registriĝi, ŝatu ĉi tiun filmeton, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi registriĝos por vi, nome de vi, kaj mi kreos fekaĵojn, kaj mi skribos aferojn, kaj mi diros malafablajn aferojn, kaj mi diros nome de vi. Kaj se vi ŝatis la enhavon de mia kanalo kaj vi volas helpi min kreskigi ĝin estontecen, vi povas per nur eta donaco ĉe mia Patreon paĝo. Necesas nur $1 monate por vere helpi min. Do dankon kaj jen miaj subtenantoj.